Hashtag Mandarin English to Bisaya. Word of the day, that is I. If you write it, that is you, pronounce wa. That is I, pronounce wa. Second, that is you, ni, you, ni, sa Bisaya ikaw. Kani, I, sa Bisaya ako. Xiao Xiang Hao, good morning. Sa Bisaya, maayong buntag. Xiao Hao, good afternoon. Sa Bisaya, maayong hapon. Wan Xiang Hao, good evening. Sa Bisaya, maayong gabi. Sisi, thanks, salamat. Chi, sa Bisaya, kaon. It, ku, cry, sa Bisaya, hilak. Sisi,